Kare ducu opwoyo matek. Omera Honourable Amos John Okot, MP me Agago North, kun kom abic ma lutela aryo-ni gucung pi gin kany ki councillors mukene ma tye i kinwa kany. Lutela gutelo wa i tipo ki luticci duc meya ma tye kwedwa kany ki lutela ma piny duc megina Babina an amoto nying Yecu Kricito. Apwoyo Lacwec tutwal me ribowa tin i nino ma watye ka lega me cwalo latin ma mewa ma Lacwec olwongo en. Amito apur matek tutwal me ribbe kacel ki ot to i paco me pa to pi to malit mutine i atura. Oye ma peya awaco lok ariyo adek mo ma amito wacone-ni, Walego omera Amos dakika acel nyo ariyo guwac lok acel ariyo mo me jingo cwiny ot to. Omera Amos Ajoli opwoyo bino ka ribbe kwedwa nino matin. Pire. Lego lacwec omedo gum pi nyuto mar ki cwiny maber me bino ka ribbe tin. Alego bene ni pe wugik kany i ka mo keken ma peko obedo tye iye, kwany kareni icit iye wek iribbe ki lwak. Wek orwom me peko odok cen, jingo cwiny ot to weko gicung matek. Amito ajing cwiny ot to ki wan lukumu duc. Ka ineno atipit dano ma tye kany gubino-ni, Pe wubino ki kong gola mo, dok bene pe wubino i kin nyeko mo nyo pitina mo ma tye kwede ki kit ma lujogi mukene kare mukene gitimo ka to otimme. Pien ka to otimme, dano tye iye ariyo, tye jo ma pwoyo to bene tye ni otimme ber, ki jo ma pe pwoyo to. Bene tye. Ento i peko eni-ni kit ma an angeyo kwede atipit dano ma tye-ni, dano obino ki cwinygi ada. Pien latin awobi eni ma kwone orwenyo-ni obedo dano ma nongo bedo ki dano weng labongo apokapoka. Obedo i kin litino bulli mapatpat ma tye pa tongo kany, ma pe winyo lok me kwo nyo gin mo marac i kome peke, pe iwinyo. Ci ka ineno atipit dano eni gubino kany ka lwoko en, gubino ki cwiny ada. Amito apur matek pi cwiny maber ma wun wunyuto. Ka mito ajing cwinywu, Rubanga aye miyo, Rubanga aye kwanyo. To en aye gin acel ma Rubanga okano ki bot luryeko me wi lobo weng. Kene dong ikwan i lebo weng ka ka ma waco ikwano giri iye. Lok me to ngeto mo ma kwano peke. Ka obino dyeceng ito dyeceng, ka obino dyewor ito dyewor. Ka twol aye myero otoyi, twol aye obitoyi bene. Ka ipoto ki wi yat ci ito kite ducu eno. En aye kit ma Lacwec oyubo kwede eno. Pe tye kit cura mo, nyo kit lamed mo, lakwany mo, nyo nyuta mo ma timme i wi lobo. Lacwec ka dong oyubo dong kit-tu. Ento littiwa dano, pien dano pire tek. Pien dano aye lonyo ma kelo kwo, weko kwo bedo maber i wi lobo, en aye dano. Ci weko wakoko to matek pi ber bedo pa dano mo ki kit ma dano moni gikubbe ki dano kwede. Weko littiwa matek adada wakoko dano pi tyen lok kenoni. Ci wuye wawek man i cing Lacwec. Alego ot to omego ki muzee ki wan duc lukaka ki wan lupato ki jo mapatpat kit ma nongo wakwo maber ki gwokke kwede. Wawek i cing Rubanga. Rubanga ngeyo ngo mutine. En ngeyo kit ma myero ecul ki bur enoni kwede, dok en bene obitiyo kit ma myero en otiyo kwede. Wawek i cinge, wawaco ni, Lacwec, in aye iminiwa, dok in aye ikwanyo. Wabiwekone banyane dok i cing in. Bure bene walego ni in aye icul, in aye imak cwinywa dok ikwe cwinywa matek adada. Cabit ariyo mukato angec ma an abino gang, pe cabit ariyo, nen calo nino abicel mukato angec, an abino gang ka adok. Litino awobe ma bedo gigwokke adanya ki litino mukene labecagi arwatte kwedgi i wi citec kany. Ma bene awacigi ni, Ka abidugo gang, wun buli ma wubedo kwedwu acel acel-li, an amito awot i gangwu acel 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 acel, anene gangwu mono tye kwene, wun inyomo kede pe, tye ki dako kede pe, i gangiwu acel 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 abiwoto iye. En gwokke nongo bene tye i kine ki litino awobe eni ma wubedo kwedgi-ni. To nino ma tuko obedo tye adilang, en aye peko onongo wok ki iye, to onongo otimme iye. Pe obedo miti pa driver, pe obedo mitine. Kit iwaco accident timmene timme, kit ma an abedo ka niang kwede, lok madwong dano gubedo ka kato kwede, ci awano timme, accident timme, ka dong otimme kite weng ento wan duc watye wi wot kabedo mapat pat. Mwaka alip 20 ki 12 wan onongo accident mo i Nakasongola ma oguta onongo tye ka dwoyo bac. Ci bac ocito opoto ogoyo sign post mo ka olokke cok tyelo abic. Dano oto iye matek adada. An abedo i kin bac enoni, i kin jo mubedo kenyo. Ento tango mutine obedo tango madit ma wacone tek. Ma accident cito ka timme, Rubanga i cwiny maleng tye ka waco ni legi, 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 ci abedo ka lega, abedo ka lega. Ma accident timme-ni dong pe angeyo. Dok bene koma bene dong pe i bac. Rubanga okwanyo koma ci oketa naka i Caina. Ape i bac. Atye naka kwene? Caina. Ma accident dong otime weng ka dok koma odugu i bac, kitongo bac ka kikwanyowa ki i bac. Nen macalo lewic, nen macalo tawo, nen macalo mystery, ento kit ma Rubanga tiyo kwede eno. I mwaka eni-ni i dwe me acel, an peya ao i Caina, dok bene onongo mitina tye ni ao i Caina. I komiti ma mega me President's Affairs gubedo ka cwalo dano cwalo dano i kabedo mapat pat, ci gioyo i nyinga kimiyo ka ma myero an acit iye kimiyo bot dano. Won kom owacca ni, Lagen, an angeyo in iniang, dok bene ibitima kica. Dano obedo ka wot oko i kabedo mapat pat, ento awinyo amiyo ki jo mukene, amiyo ki jo mukene. In ibed mot. I mwaka dwe me acel, kiketo nyinga me cito i Caina. Ma igona cim ni wot ti i Caina. An atuk ki dege acito i Caina. Street ma i mwaka 2011, Rubanga ecwala iye en acito awot iye i Caina i dwe me acel. Kit ma Lacwec tiyo kwede eno, tango madit ma bene pe ibyeko ni timme. Accident an akato ki iye madwong dok aneno cing Lacwec madit bene. Bino i kare ma waa ki lira me bino pa to kany, wadonyo i pickup kare eni ma yelo yelo bedo tye ni. Motoka opoto tyen taya ongunne oparat. Malaika pa Lubanga okwanya ki i motoka ci ociba i teng gudi. Motoka ocito odonyo naka i dye lum, an acung mere anene pe angeyo gin mutine. Ci Lubanga tiyo jami mapat pat, gin aye Lacwec tiyo pat pat. Ci oweko genwa i kom Lacwec myero obed namba adi? Namba acel, gin ma dong pire tek i wi lobo loko, ka gin ma an ageno loyo ki i wi lobo-ni, Rubanga i namba adi? Namba acel. Keto Rubanga i namba acel i kwowa. Lawor kono wato wan ki omera Amos i yo. Kono wun wuwinyo big news ni MP aryo me Agago kinekogi. Ma eni bene obedo yuba pa Karamoja pe gin mo. Pien lawor wabedo i kacokke madit matek adada i Karamoja mugwaro Kitgum, Agago, Abim, Kotido. Lok pa ayela pa Karamoja me nene kuc kubed tye i boda. Ento miti pa Karamoja onongo dong tye ni Division Commander ma kany eni-ni kikwanyo ki kany pien tye ka weko mony tye ka neko jong matek adada i Agago ki i Kitgum. Mitigi onongo tye kitu. Me aryo, giye gin ibino i loko ngo kany eni-ni gin dong obed kenyo mere moti gin bene icak gedo dong kunnu. Meno dong miti ma onongo tye. Co ma wan odonyo wan ki Amos kunnu wakwero lok lajwac wa pe waye eno pe obitimme Karamoja mo wamito ni gubin i dog dog lok ngo peke obed tuku kunnu. Wan omito ni kuc pa jo Agayo kubed kuc. Wan omito dongo lobo obed kany. Pe wamito can cawa weng ka yela ki jami ma wan watye ka yelle kwede gikwanyo cito kwede. Wakwero lajwac botgi ma kun minista ma megi bene tye ki ludito mony. Me aryo, wawaco ni ka jowu tye ka to, dok bene awinyo MP acel ma mego tye ka waco ni da to ma mon dong dwong kany mada. Owaco pe obedo mitiwa, ento obedo miti pa luranyi ma tye ka bolo aranyi botwa. Wan aye pe wamito gin oto. Ento gin lureny aye tye ka to i wi ajugi. Pe gikel lokke i kom mwony ma tye kany. Mwony tye ka tiyo ticgi maber, dok wamito gumedde ki tiyo ticgi maber. Ka Richard omako nget ma bino ka kwalo kwo, Rubanga ecobo lokke ki i dog geng me polo. Ento wan wamito ni kuc obed tye i pacowa kany. Pe wamito aranyi, pe wamito ayela lawo ociko Karamoja, kom ciko kikome, kom ciko mada. Ka wan pud watye i tela, ngatti mo ma bino ka ngolo kany i Karamoja obino ka gingo kemagi dong kany obibedo peke. Pe wamito otimme, pien gin ma tye ka kelo can malit ki to en aye jo ma a ki malo. Co lawor wabalo yubgiko weng kica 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 kica. Ci oweko nen calo gubedo ki plan mapat. Motoka wa mere oballe kun dok kiyubo ni doke motoka dok oballe. Wan dong obedo mere kutido. Jo mukene wot kom abic ki tim kancila mukene ki mwony gugwaro ngwec gubino ko dong. Wan dong dong wan ki Amos kunnu. Ma bene gin obedo ka rine kenyo obedo ka rine kenyo nakanaka. Wan dong ogoyo cim bot mwony ni omiwa motoka. Mwony dong omiyowa motoka ki mwony muromo. Wan dong aa ki ngwec five kilometer ma pud wakato Kotido akata. Jo oriyo gweng-ngo i dye gudo weng kicano gweng-ngo, road block. Gi oruko bongi mwonyo weng ki mudu. Motoka ocung ni pap, gin onongo ngeyo ni pe ngeyo ni motoka pa mwony en tye ka bino ni, ngeyo ni mere motoka rea. Motoka ocung ni pap, gucako ngwec dong bino abina ka man eni. Ci kare ma driver dong oneno pap ci ocung ci dong ocako miyo hoja. Mwony dong olenge piny, Richard ocako kok matek. Guniang ni mwony ci gin wolo. Mwony dong obedo ka lweny kenyo ocilogi matek kenyo guringo ocito. Wan dong aa ki kenyo dong obino gwaro gweng en obayo cen wa i gweng ki cen odok tur. Wan wacito ma nyimwa leng i agago pien wanongo lao maber me konyo lwak. Ci wagweyo ngwec cawa aboro me dyewor ci wao pa to kany. Man aye lok ma tye ba. Ci amito adir cwiny lupaco ki wan duc waribbe ki lupaco kacel wek ot to cwinygi okwe. Wamito cwiny okwe pi jami mutine-ni, dano aye pe omito. Dok bene amito apwo kaka aryo-ni pi tic ma wun wutye ka tiyone. Eni tic maber ma cwiny myero guti. Tic aconya mukato ma kare ca kiweko ni ka to macalo kit otimme, dano eribo eribo i kin piny, kitingo dyangi pa dano, dii pa dano, kicoko jami oko, kicoko naka oywec oko, kilworo dong kwanyo aculu pe keken ki danot. Jami macalo kit eni-ni myero kiwek gubed doko. Ka dong peko otimme, kibed piny kacel, kilee tam kit ma kiromo cobo ki lok ki yo maber kwede. En aye gin maber. Ma kiwaco ni kaka mono ekwir, kaka mono eryek pi tyen lok macalo kit-tu, nongo owinye, dok bene owinyo tam, dok bene openyo tam, dok bene otiyo me cobone ka maber. Ca mito apur matek. Dog lok ma odongo cito coboko. Rwot, alego me kaka onyima otim ber. Ocit obed piny, wek ecwalo luwang aryo, luwang aryo-nu obed piny ocob lok ki yomcwiny ki kuc. Ka dong ongeyowu, ci wumiwa ngecce, wek wanen kit ma waromo konyowu kwede, wek wan okwo labongo atubatuba, labongo apokapoka. Wi lobo eni-ni ninone tye. Ka nino oromo icito i polo, ka nino oromo icito malo, ka nino oromo ka pud ikwo ki dano maber, wek adegadega, wek tyet, wek nyeko, wek colcwiny, wek lweny. Bed macalo dano ma ribbe ki dano, ci kwo i wi lobo-ni doko yot. Wi lobo-ni pe mewa weng, dok bene wuweko kany. Kadi iger ot nakanaka i dan polo, Ka nino oromo lacwec kwanyo ci kite ducen-ni, ci jami weng dong i wi lobo. Ci alego, waribbe, wabed ki mar, wabed ki yomcwiny wek kwowa obed maber. Me agikkine, amito acik buli ma gitye kany. Lawor ma wan odonyo i dyewor ca aboro me dyewor, wabedo ka ryemo buli mogo ki i dye pa to kany ma gimito kwo ki mwony. Dong bene ajuko joro ajuka onongo koro winyo ricac okok i patong matek adada. Lok me cito ka yako jami pa dano i dyewor ma dano otiyo ticce oyelle ki kwokke oyobo dukanne tye ka cato awara awara wa gutiya ngo oketo i ode in me cito ka kwalo neko mulele ci icito icam moko bene Ideg tic komi wac, wucak weko neko. Rubanga omiyowa ngom ma loyo ki i East Africa, ngom ma tye i Acholi loyo duc, dok ngom ma ceko cam. Ento wac kom dit matek tutwal bot wan litino buli ma watye. Wadek tic matek. Jami ma in itiyo matek en aye icamone bene mit. Ene ma in imito icit ikwany mulony eni-ni iti kwede eni-ni, gek romo celli bene to iye. Pien wonne cwinye cwer dok bene kok pire. Ca myero aleggu buli ma kany. Can pe ocwalwu ka kwo. Can pe ocwalwu ka kwo. Gamente tye ki program mabeco me atiya matek adada me konyo lwak wek pacowa obed maber. Ci alegiwu wubed buli mukwire, wuwek kwo, wuwek tic aranyi, wuwek jami ma i pa to kany, rwom me dongo lobo kumedde gucit lamal. Man aye lok ma tye ba, Lubanga ogwokwu, Lubanga omedwu gum. Pwoyo matek.